Gott kvøld og hjartaliga vælkomin til hetta møtið úr Ebenezer, sum verður netvarpað beinleiðis. Vit skulu fara at syngja saman í kvøld, og vit fara eisini at hoyra ein boðskap frá Jákupi Gottfred. So lat okkum byrja við at syngja saman nummar 294 í nýggju sangbók Guds fólks, Harri, av hjarta tú kærur mær ert. Harri, av hjarta tú kærur mær ert, klæddur mín styrki og verja so sterk. Tú ert mín Harri, hin hálovaði. Hvør er sum tú, Gud, hvør er ein klettur sum tú? Harri, av hjarta tú kærur mær ert, klæddur mín styrki og verja so sterk. Tú ert mín Harri, hin hálovaði. Hvør er sum tú, Gud, hvør er ein klettur sum tú? Eingin, eingin kann metast við teg. Eingin, eingin kann metast við teg. Tú ert verdur, reinur, heilagur ert, hin almáttugi tú ert, mín Harri og Gud. Eingin, eingin kann metast við teg. Ja, enn eina ferð hjartaliga vælkomin. Vit skulu fara at leggja hesa løtuna fram fyri Harran. Harri, eg takki tær fyri, at vit kunnu koma fram fyri teg í øllum. Og hóast hesar umstøður, so kunnu vit samlast um teg, og vit kunnu boða títt orð, og tað takki tær fyri. Takki tær fyri, mest av øllum fyri tað, sum vit boða, at tú doyði fyri krossinum, fyri okkara syndir, og at tú reis upp aftur, sum vit eisini hava minst nú á páskum. Og tú ert farin heim at gera okkum ein bústað til reiðar, øllum okkum, sum trúgva á teg. Harri, eg biði um, at tú má vera hjá okkum í hesi tíð, sum er eitt sindur tung. Ver hjá øllum teimum, sum stúra, ver hjá øllum teimum, sum ikki hava tað gott, og sum eru sjúk, og sum á ein ella annan hátt hava tørv á tínari nærveru og tínari styrkjar. Eg biði um, at tú má vera hjá teimum. Biði eisini fyri landsins myndugleikum, at tú má geva teimum vísdóm frá tær um, hvussu teir skulu leiða hetta landið ígjøgnum hesa tíðina, sum vit eru í. Takki tær fyri alt, og takki tær fyri, sum vit akkurát sungu, at eingin er sum tú, at tú ert kletturin, sum vit standa á. Og tað takki tær so inniliga fyri. Biði um, at tú má signa møtið, signa tað, sum kemur fram í orði og eisini í sangi. Í tínum navni. Amen. Vit skulu fara at syngja saman aftur í felag, og eg hopi, at tit syngja við eisini, sjálvt um tit eru heima í tykkara stovum. So viss tit hava bókina, so blaðið upp á nummar 734. Á sál, ert tú mótleys og byrða? Og tað er kanska nógv, sum eru mótleys og byrða nú, hesa tíðina, men sum niðurlagið sigur, vend títt eyga á Jesus. So vit fara at syngja hann í felag. Á sál, ert tú mótleys og byrða, ei ljós tú á náttini sær. Tað er ljóst, bert tú hyggur á Jesus, og lív tú í yvirflóð fær. Vend títt eyga á Jesus, hygg inn í hans andlit so kært. eg vil fána burt. Í tí náði og dýrd, ið tú sært. Hann sigur tær vann gjøgnum deyðan, og honum bert sigra vit við. Ei syndin kann á okkum valda, hann vann okkum fullkomnan frið. Vend tí deyða á Jesus, hygg inn í hans andlit so kært, og øll heimsins gleði vil fána burt. Í tí náði og dýrd, ið tú sært. Hans orð og hans lyfti ei svíkja, bert trúgv teimum hvussu ið fer. Far so út í heimin hin myrka, og frelsunnar boðskapin ber. Vend tí deyða á Jesus, hygg inn í hans andlit so kært, og øll heimsins gleði vil fána burt. Í tí náði og dýrd, ið tú sært. So kemur Jákup Gottfred at tala til okkum. Hey, og gott kvøld. Evnið í kvøld, ella yvirskriftin í tað, sum er evnið, er at liva í væntan. Og tað er út frá Lukas, kapittul 12. Verið tit sum fólk, ið bíða eftir harra sínum, so tey við tað sama, sum hann kemur og bankar uppá, kunnu lata honum upp. Úr Lukas 12, vers 36. Sum eg las hetta brotið, so kom eg at hugsa um frásøgn um eina kvinnu, ein eftirfylgjara Jesusar, sum, tá hon á kvøldi legði seg til hvíldar, hugsaði: Jesus kom ikki aftur í dag. Og sum tá hon vaknaði, hugsaði, at Jesus kom ikki aftur í nátt. Ein kvinna, sum áhaldandi væntaði komu Jesusar, og nakað, sum uttan iva hevur myndað hennara dagligdag. Lívið hjá einum lærisveini Jesusar, ella einum eftirfylgjara Jesusar, er eyðmerkt av væntan. Tað er eitt lív, sum er myndað av væntanini og av komu hansara, men eisini eitt lív, sum er myndað av, at tann síðsti andadrátturin er ikki tann síðsti andadrátturin. Eitt lív í nútíðini, livað í ljósinum av framtíðini. Í Lukas kapittul 12, tá eru okur í tí partinum av Lukasevangelium, hvar Jesus er á ferð til Jerusalem. Og hann lærir lærisveinar sínar, ella eftirfylgjarar sínar. Tað fyrsta, sum hann tekur upp, kunnu kalla loynt nú, men kunnugt tá. Og fara at síggja, at nógv av tí, sum Jesus lærir í kapittul 12 Lukas, er knýtt at tí komandi. Í vers 2 í kapittul 12 stendur, at einki er dult, sum ikki skal koma upp, og einki er loynt, sum ikki skal verða kunnugt. Tað, sum er dult nú, skal koma upp tá, og tað, sum er loynt nú, skal verða kunnugt tá. Vers 3 sigur hann, at alt, sum tit hava sagt í myrkrinum, skal verða hoyrast í ljósinum, og alt, sum tit hava lýtt í oyra í kømrinum, skal verða prædikað á tøkinum. Okur taka onkuntíð soleiðis til, at hann tók tað við sær í grøvina. Nú fær eingin tað at vita, tað sum hann hesin her visti. Men sambært Jesusi, so er tað ikki soleiðis. So tað er bara ein spurningur um tíð. Ella man kann siga hetta, at hann slapp lætt frá tí, og tá hugsar man um kanska onkur, sum man heldur hevur verið atvold til nógv ringt í lívinum. Ein kendur persónur, sum kom fyri meg, var Hitler, sum ta síðstu tíðina í lívi sínum livdi í einum bunkara í Berlin. Og tá ið so russararnir vóru á gáttini til at sigra, tá velur hann at taka sítt egna lív og gevur boð um, at líkini av honum og av konuni skuldu burturbeinast. Brennast, so at eingin skuldi finna hann ella finna tey. At sletta øll spor. Tá man so hugsar ella sær allar tær ræðuleikar, sum hann hevur atvoldin til, so hugsar man eisini hetta, at hann slapp lætt. Men gjørdi hann tað? Deyðin er ikki endin, og tað dulda verður ikki verandi dult. Men eg trúgvi eisini, tað er ein positiv síða til alt hetta her. Tí tað er nógv menniskjur, og tað er nógvir lærisveinar, sum gera eina rúgvu, sum eingin veit nakað um, men Harrin sær. Síðani kunnu okur spyrja, hvønn skulu okur óttast? Tað er nógvur ótti hesar dagar, men okur hugsa um persónar, hvønn skulu okur óttast? Í vers 4 og 5 í Lukas 12 lesa okur soleiðis, har Jesus sigur: Men eg sigi tykkum, vinir mínir, óttist ikki fyri teimum, ið drepa likamið og so ikki fáa gjørt meir. Nei, eg skal vísa tykkum, hvønn tit skulu óttast. Óttist hann, sum hevur vald til, eftir at hava dripið, at kasta í helviti. Eg sigi tykkum, óttist hann. Og síggja eisini her beint, at tá okur so velja, hvønn okur vilja óttast í lívinum, so eigur tað eisini at verða gjørt í ljósinum av tí komandi. Heldur enn at óttast menniskjur, so okur óttast Gud, sum hevur vald í tí komandi og sum hevur síðsta orðið. Og okur eisini spyrja, hvønn skulu okur kennast við, ella hvønn skulu okur viðurkenna her í lívinum? Tann, sum okur velja at kennast við her í lívinum, skal avgerast í ljósinum av tí komandi. Vers 8 og 9 í Lukas 12 sigur soleiðis, har Jesus sigur: Men eg sigi tykkum, hvør tann, ið kennist við meg fyri menniskjum, skal eisini Menniskjasonurin kennast við fyri einglum Guds, Men tann, ið avnoktar meg fyri menniskjum, skal verða avnoktaður fyri einglum Guds. Hvør tann, tað er persónligt, sum kennist við Jesus fyri menniskjum, tað er alment, og tað er her í lívinum, tann persónur skal Jesus eisini kennast við í tí komandi. Og mótsatt, tann sum avnoktar Jesus, skal eisini verða avnoktaður í tí komandi. Jesus kemur so til eina søgu ella ein líknilsi um ein ríkan bónda. Hetta líknilsi er nokk eitt aftursvar til, ella í samband við eina ávaring, sum hann hevur um havisjúku. Havisjúka, sum nakað, sum eyðkennir eitt lív, kunnu siga, sum ikki er livað í ljósinum av tí komandi. Hesin maðurin í hesum líknilsinum, hann var so ríkur av grøði síni, at hann visti ikki, hvat hann skuldi gera fyri at herberga øllum, sum hann átti. Men so sigur hann, vers 18 og 19. So segði hann: "Hetta skal eg gera. Eg skal ríva niður løður mínar og byggja tær størri. Og so skal eg savna alla grøði mína og alt góðs mítt inn í tær. Tá skal eg siga við sál mína: Sál, tú hevur nógv gott liggjandi fyri til mong ár. Unn tær nú frið, et, drekk og ver glað." Øll hugsan hansara var savnað um jørðiska góðs og ríkidømi sítt, at tryggja sær eitt lív, man kann siga, í yvirflóð til mong ár her. Man kann siga, hann livdi í eini væntan, sum strekti seg til gravarbakkan. Gud sigur um henda mannin: "Dári tín, hesa nátt verður tú kravdur eftir sál tíni, hvør skal tá eiga tað, ið tú hevur savnað?" Og so sigur hann: "Soleiðis gongst honum, ið savnar sær skattir og er ikki ríkur í Gudi." Øvugt kann man siga tað, at ein, sum er ríkur í Gudi, hevur eyguni fyri tí komandi, tað sum er handan gravarbakkan. Eftirfylgjandi í kapittul 12 og í andsøgn við hetta, við havisjúku, lærir Jesus lærisveinar sínar um hetta ikki at stúra fyri lívinum, sum nú er, hvat teir skulu eta og hvat teir skulu fara í. Tí, sigur hann, Faðir teirra, Faðir tykkara, veit, hvat tykkum tørvar. Flest øll kenna til, hvat er at stúra. Stúran, hon órógvar ella forstýrar okkum. Stúran ørkymlar og dregur okkum frá tí, sum okur eiga at nýta evnir og orku okkara til. Tí er, sigur Jesus her, heldur eiga okur at líta á Faðir okkara. Heldur enn at stúra, eiga okur at liva í væntan við hinum komandi fyri eyga. Vers 31, kapittul 12, sigur Jesus hetta. Hann sigur: Nei, søkið ríki hansara, altso Guds, so skal alt hetta verða givið tykkum umframt. Og so sigur hann nakað, sum okur óivað eru samd um, at er rættiliga radikalt, kann man siga. Seljið tað, sum tit eiga, og gevið álmusu. Og sigur hann: Gerið tykkum pungar, ið ikki slítast, skatt í himli, sum ikki verður uppi, har eingin tjóvur sleppur at og eingin mølur, etur. Hví? Tí har sum skattur tykkara er, verður hjarta tykkara við. Síggja aftur her sambandið millum tað komandi og tað núverandi. Hjarta okkara vil vera har, sum skattur okkara er. Og liva okur í ljósinum av tí komandi, so vil okur samla okur skattur í tí komandi. Og hjarta okkara vil vera í veruliga heimstaði okkara, hjá Jesusi. Og tað síðsta evnið, hetta at vera vakin. At vera vakin. At liva í væntan inniber at vera vakin. 12:35, her sigur Jesus: "Lendar tykkara verið girdar og ljós tykkara brennandi." Girdir lendar merkir, at tann síða í búnum, sum tey brúktu tá, at mann bindur hann upp og stingur hann niður í beltið hjá sær, fyri at ikki skal hindra síni rørslu. Og so kanst tú arbeiða frítt, tú kanst renna og tú kanst berjast, viss tú ert ein hermaður. Tað indikerar hetta ikki at vera hindraður, men at vera klárur. Hetta merkir eisini, at okur halda okum verandi til reiðar, áhaldandi at vera til reiðar. Man kann siga, at tað er ein støða, sum simpelthen eiga at vera í alla tíðina. Og ljós tykkara verið brennandi er eisini ein mynd av hesum at vera til reiðar. Samstundis kann man siga tað, at um náttina, tá ljósið er brennandi, so er tað nemmari at halda seg vaknan. Men tað minnir meg eisini á hetta her við, at sum okur bíða eftir Harra okra, at okur ikki bíða passivt, men aktivt, og tæna meðan okur bíða. Hetta at hava vitnisburðin brennandi og vera ljós fyri Harran. Og so sigur hann um hesar, sum eru vaknir, vers 37. Hann sigur: "Sælir eru teir tænarar, ið Harrin finnur vaknar, tá ið hann kemur. Sanniliga sigi eg tykkum, hann skal binda beltið um seg og seta teir til borðs og ganga har og tæna teimum." Leiklutirnir ella rollurnar eru býttar um her. Harrin fer at tæna tænaranum. Í ríki Guds er tað at tæna høgt í metum og als ikki nakað niðrandi. Markus í 10:43, í Markus, her sigur Jesus við lærisveinarnar: "So er ikki hjá tykkum", tað vil siga, sum tað er í heiminum. Nei, tann tykkara, sum stórur vil vera, skal vera tænari tykkara. Og so stendur tað um Jesus sjálvan, at Menniskjasonurin er heldur ikki komin at lata onnur tæna sær, men at tæna og at geva lív sítt sum loysigjald fyri mong. Man kann hildið á at víst til tænastu Jesusar, til dømis í Johannes 13, tað sum er rópt fótatvátturin, hvar ið Jesus gevur okkum fyridømi eftir í hesum at tæna. Tá Jesus sjálvur, meistarin, bukkar seg niður og vaskar lærisveinum sínum um føturnar. So hetta, at Harrin bindur beltið um seg og setur teir til borðs, gongur og tænir teimum, er eitt úttrykk fyri ta sælu og ta signing, sum fellur teimum í lut, sum hann finnur vaknar, tá ið hann kemur. Og kemur hann í aðru náttarvøku, ella kemur hann í triðju, og finnur tað so, sælir eru teir. Onnur og triðja náttarvøka er, tá ið ein er mest linur. og tað, sum krevur mest av okkum fyri at halda okkum vakin. Sum eg hugsaði um hetta, so hugsaði eg um, hvat er tað fyri ting í lívi okkara, sum ger okkum andaliga lin? Kanska tað at vera væl fyri ella væl bjargaður og hava makligar umstøður, tað sum okur onkuntíð rópa fyri komfort. Kanska viga tað meir enn tað at fylgja Harranum. Ella henda stúranin, sum Jesus ávarar móti. Hetta sum órógvar okkum og tekur fokusið frá okkum. Fokusið á Harran frá okkum. Stríðast okur ímóti kalli Guds í lívi okkara, kanska? Kunnu tað vera hesi her tjúkku og sterku togini, sum ofta ganga aftur fortíð okkara og halda okkum føstum? Ella okkurt synd, sum kanska ikki vilja sleppa, so tað verður eitt kompromiss í lívi okkara. Tað er nokk ymiskt frá einum til annan, hvat tað er. Hebreabrævið 12:2 vísir hetta, at okur munnu leggja av, okur munnu leggja av alt tað, sum tyngir. Høgga hesi togini av, sum halda okkum, og sum við til at gera kanska, at okur gerast lin og kanska sovna. Og tvey vers afturat, tvey vers afturat, sum er faktiskt eitt annað líknilsi, vers 39 og 40 í Lukas 12, vísir týdningin av, hvussu viktigt er áhaldandi at vera til reiðar. Hesi tvey versini siga tað. Jesus sigur: "Men tað skilja tit, at visti húsbóndin, hvønn tíma tjóvurin fór at koma, so vakti hann og læt ongan sleppa at bróta inn í hús sítt. Verið eisini tit til reiðar." So sigur hann hetta: "Tí Menniskjasonur kemur tann tíma, tit ikki hugsa." Eg hugsi, at her er til øll menniskjur. Til øll menniskjur. Verið til reiðar, tí Menniskjasonurin kemur tann tíma, tit ikki hugsa. So fari eg enda. Skal enda við at spyrja onkran spurning til okkum sjálvi. Eru okur fólk, sum liva í væntan? Liva okur í ljósinum av hinum komandi? Og ein spurningur, sum eg ofta havi spurt meg sjálvan: Hvussu nógv fyllir væntanin um afturkomu Jesusar í mínum dagliga lívi? Orð Guds vísir á ta mistrúnna, sum verður, skal koma um alt tað, sum hevur við komandi at gera. Pætursbrævið 3. Her lesa okur um fólk, sum skulu siga: Hvat verða lyftini um komu hansara, altso Jesusar? Og sjálvt um at nógv av okkum kanska ikki hava hug at siga tað, ella vilja siga tað, so kann man spyrja seg, er tað ein holdningur, sum eg tó havi í mínum hjarta? Men Pætur sigur tað sama: Men dagur Harrans skal koma sum tjóvur. Tá ið tit nú, sigur Pætur, elskaðu mínir, vænta hetta, tá ið tit nú vænta hetta, so leggið tykkum eina við at finnast lýtaleys og ólastandi fyri honum í friði. Tá ið vit nú vænta hetta. Eitt annað, sum man onkuntíð møtir og kann hugsa sær, tað er: Kunnu okur veruliga liva í núinum, um okur liva í tí komandi? Man kann siga tað um tað, sum liggur fyri framman, hitt himmalska, tað komandi, fara at kunna hugsa tað, at tað er líka mikið við hesum núverandi lívinum. So man ikki skilt tað samband, sum er millum hitt komandi og hitt núverandi. Sakarius Sakariasen, tá ið hann lá til tað síðsta, hann fekk tá ikki tosað. Tá ger hann tekin til ein son hjá sær. Hann peikar frameftir, hann peikar uppeftir. Og við hesum tekninum vil hann siga, meðan tú gongur fram, hygg so upp. Tað er í ljósinum av hinum komandi, at hitt núverandi fær týdning. Og tað er hitt komandi, sum formar hitt núverandi. C.S. Lewis sigur í bókini Mere Christianity: Um tú kannar søgu, so sært tú, at tey kristnu, sum gjørdu mest fyri hendan, altso núverandi heimin, vóru júst tey, sum hugsaðu mest um hin, tað vil siga komandi heimin. Og spurningurin stendur so eftir til mín og til okum, til samkomuna og til hvønn einstakan. Eru okur fólk, sum bíða eftir Harra okra? Eru okur girnd um lendar okkara, til reiðar og virkin? Er ljós okkara brennandi? Eru okur vakin og berandi vitnisburðin? Liva okur í væntanini av afturkomu Jesusar? Og so fara enda við bøn. Faðir í himli, okur siga tær takk fyri, hvussu tú elskar okum, Faðir. Sum okur hetta kvøld hava hugsað um orð Jesusar, elskaða sonar tíns, so vil eg takka tær fyri, at tú sendi hann til jarðar til okum, Harri. Og takka tær, Harri Jesus, fyri at tú vildi ganga hesa leið heilt út á Golgata fyri okkum. Og har doyggja fyri okkum og fyri syndir okkara, Harri. Soleiðis at okur í blóði tínum kunnu hava frið við teg. Soleiðis at ein og hvør, ið trýr á teg, gerst lærisveinur Jesusar. Sum okur hava hugsað um hetta at liva sum lærisveinur Jesusar, eftirfylgjari Jesusar, so biði eg um hetta, Faðir, at okur munnu vera fólk, sum liva í væntanini av tí komandi. Liva veruliga í væntanini av, at Jesus fer at koma aftur. Liva í væntanini av, at tann síðsti andadrátturin er ikki tann síðsti andadrátturin, men ein dag skjótt, so skulu vit vera hjá Jesusi. Takka tær fyri hesa vón, Faðir, sum okur eiga í Jesusi, og biði um at signa orð títt, Harri, og øll tey, sum lýða á, og geva tær alla takk í Jesu navni. Amen. Takk fyri, Jákup. Vit skulu, áðrenn vit fara at enda hetta møtið heilt, syngja tveir sangir saman í felag. Og tann fyrri sangurin er um júst hetta, sum Jákup hevur talað um. Niðurlagið sigur: Mín sál, hon væntar Harran Jesus, eins og vaktarmaður vónarmorgunin. Hann er nummar 1313 í bókini. Bert ein stutt lítil stund og eg fari. Bert ein stutt lítil stund og eg fari, eins og dúvan til reiðrið hjá sær. Bert ein stutt lítil stund og eg eigi ta krúnu, sum Gud goymir mær. Mín sál, hon væntar Harran Jesus, eins og vaktarmaður vónarmorgunin. Tíðarteknini sýnir greitt, at Jesus kemur, eins og eysturroyið boðar morgunin. Eina stutta stund enn varir stríðið, men ein hvíld er í himli til mín. Eina stutta stund enn má eg bíða, so tekur Gud meg upp til sín. Mín sál, hon væntar Harran Jesus, eins og vaktarmaður vónarmorgunin. Tíðarteknini sýnir greitt, at Jesus kemur, eins og eysturroyið boðar morgunin. Eina stutta stund tárini renna, so Gud turkar tey kinnini av. Enn ein stutt lítil stund og eg stígi inn í himmalsins heim, hann mær gav. Mín sál, hon væntar Harran Jesus, eins og vaktarmaður vónarmorgunin. Tíðarteknini sýnir greitt, at Jesus kemur, eins og eysturroyið boðar morgunin. Skjótt hin seinasti lúður skal ljóða, Jesus aftur í luftini sæst. Standið vakin, Guds børn, til ta løtu, tá hann heinta skal síni við hast. Mín sál, hon væntar Harran Jesus, eins og vaktarmaður vónarmorgunin. Tíðarteknini sýnir greitt, at Jesus kemur, eins og eysturroyið boðar morgunin. Og tann síðsti sangurin, sum vit fara at syngja í kvøld, tað er sangurin hjá Melody Green, sum Øssur Berghamar hevur týtt, Dýrdarinnar sonur, niður higar steig. Hann er nummar 279. Dýrdarinnar sonur, niður higar steig, Jesus Kristus, Guds Messias, krossins deyðaleið. Tøkk Gud Faðir fyri, at Sonin tú Lamb.